Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. أيها المسلمون أيها المؤمنون قال ربكم تبارك وتعالى في محكم تنزيله ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون وقال جل جلاله يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أيها المسلمون أيها المؤمنون أمة الإسلام يا أمة مرحومة إن الناظر إلى حالنا نحن أهل الإسلام وما يرى من ضعف وتفرق واختلاف وما يشاهد من تمزق وشتات وتخبط وجهل وتبعية عمياء للأعداء من يهود ونصارى وسائر أهل الضلال والأهواء عندها تتملكه الحيرة ويسيطره عليه الحزن وربما لبس الهم والغم والحزن الشديد ولربما قال في نفسه لن تقوم لهذه الأمة قائمة ولكن ويأبى الله إلا أن
ليتم نوره ولو كره الكافرون. أيها الناس، لا ننكر أن أمتنا تكالبت عليها الضلال من يهود ونصارى وسائر أهل الضلال والأهواء، وهل نحن نرى ونسمع ما يحصل للمسلمين في بقاع كثيرة من الأرض شرقا وغربا من ظلم وسفك للدماء وقتل وتشريد وتهجير وحصار خانق على الدين وعلى الغذاء وعلى الدواء. وأعداء الإسلام ماضون في مشاريعهم الإجرامية في حق الشعوب المسلمة، وأعداء الإسلام وأهله يعملون جاهدين على طمس الهوية الإسلامية والإيمانية وتشويه للحقائق القرآنية وتكذيب للسنة النبوية وإلصاق التهم بحملة الدين من العلماء والدعاة والفضلاء، كل ذلك من أجل صد الناس عن الحق وأهله وتشويش أجيال الحاضرة والقادمة كي يخلو لهم الجو في احتلال بلاد الإسلام ومحاربة الحق ودفعه ونشر الباطل وتثبيته. لكن أيها المسلمون الحاضرون، أيها المؤمنون الأعزاء، هذه الأمة لن تموت وسيبقى لها دينها ما بقي الليل والنهار، ولا تزال طائفة منها على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم ولا من عاداهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. أيها المسلمون الأعزاء، المتتبع للتاريخ والمتأمل لما حصل للمسلمين عبر العصور من هجمات التتار وإهلاكهم للحرث والنسل والقضاء على المسلمين وقتل آخر خليفة من بني العباس وتدمير عاصمة المسلمين، عاصمة الخلافة العباسية بغداد، وقتل مئات الآلاف من الرجال والنساء والأطفال. ظن كثير من الناس أن هذه الأمة ماتت وقضي عليها وأصبحت في خبر كان، لكن الله تعالى حافظ دينه، حافظ عباده الصالحين الصادقين، فباء هؤلاء التتار بالخسار والبوار، بل دخل كثير منهم في هذا الدين ولم تمت هذه الأمة. وهكذا توالت الضربات وطعنات على جسد هذه الأمة المباركة التي وعدت بالنصر والتأييد، واستمر أعداء الإسلام في مخططات الهلاك لهذه الأمة كلها، ولكنهم باءت بالفشل، لأن الله تعالى جعل هذه الأمة خير أمة أخرجت للناس، وجعل هذه الأمة شاهدة على سائر الأمم، وتحقق وعد الله تعالى بأن هذه الأمة باقية إلى يوم القيامة. أيها الناس، أيها المسلمون، ثم توالت
المحن على هذه الأمة، وجاءت الحملات الصليبية النصرانية الحاقدة على الدين وأهله. 7 حملات صليبية على الأمة الإسلامية. عمل الصليبيون في الأمة المسلمة ما تشيب له رؤوس الولدان وتتصدع له قلوب أهل الإيمان من قتل وأسر ونهب وانتهاك للحرمات. فهل ماتت هذه الأمة؟ لا، إنها أمة لن تموت، وما اختارها الله وجعل آخر الأمم إلا لتبقى حاملة للرسالة، رسالة الحق، رسالة الحق والعدل. أيها المسلمون، وها هو العالم الإسلامي في القرن الماضي شهد زحفا بشعا وشنيعا، وشهد احتلالا واستعمارا بغيضا همجيا بربريا على هذه الأمة المسلمة. الاستعمار الأسباني والهولندي والبريطاني والفرنسي والإيطالي، واحتلوا معظم بلاد الإسلام، منها هذه البلاد المباركة، بلاد نوسنتارا، بلاد إندونيسيا، وأكثر هؤلاء الكفار في هذه البلاد، في هذه الأراضي الفساد، وجعلوا معهم قاذوراتهم من الفكر وفساد الأخلاق والتفسخ، وجثموا على كثير من بلاد الإسلام عشرات السنين. ثم ماذا؟ خرجوا يجرون أذيال الخيبة والخسران. فهل ماتت هذه الأمة؟ لا، ألف لا، هذه الأمة لن تموت. أيها المسلمون، في العصر الحاضر عادت الكرة من جديد لحرب الإسلام وأهله. فها هم اليهود على أرض الإسراء والمعراج يعيثون في الأرض الفساد ويدنسون مقدسات أهل الإسلام، وهم قتلة الأطفال والنساء، وهم الجبناء، وهم من يمارسون إبادة جماعية في هذا الشعب المظلوم. فهل تحقق لليهود ما يريدونه؟ هل قضوا على الإسلام وأهله في أرض الشام، أرض المباركة؟ فهل ماتت أمة الإسلام هناك؟ لا، لم ولن تموت، بل خرجت أجيال وأطفال يحملون بأيديهم الطاهرة الأحجار، فقذف الله في قلوب الأعداء الرعب والخوف والهلع. وها هم أهل فلسطين، أهل القدس، وأهل غزة العزة يدخنون في اليهود الجراح ويذيقونهم ألوانا من العذاب، ولله الحمد والمنة. ومع بقاء هذه الإبادة الظالمة في الأراضي المقدسة، في الأراضي المباركة، في غزة العزة، لكن الفعل فعل جميل. هذه الأمة لن تموت. أيها الناس، لما دخل قوة الكبرى من شرق وغرب على ديار أفغانستان، ماذا
khatamat lahu khatimatuhum kharajat minha haqiratan dalilah tajurru adhyal al-khizyi wal 'ar wal hazimah. Ayuhal ikhwah, ayuhal muslimun al-mu'minun, wa ha huwa al-'alamul yawm tajamma'a fi hilfin wahid bisilahihi wa askarihi wa ilamihi wa malihi wa umalaihi harban 'ala ad-din wa ahlihi wa tamsan li hawiyatil muslimin wa harban 'ala ad-din al-haq wa harban 'ala kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Fahal matat hadhihi al-ummah? La, wa lam tamut wa lan tamut ayyuhal wa lan tamut hadhihi al-ummah ayyuhal ikhwah al-fudala. Ayuhan nas, kullu rayatin rufi'at ضد الإسلام سوف يسقطها الله بعز عزيز أو بذل ذليل إلا راية الإسلام الحق فقد رفعت وستبقى مرفوعة وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بارك الله لنا في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بذكره وتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى المجتبى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. أما بعد أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأحثكم على طاعته لعلكم ترحمون. قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسوله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, sungguhnya umat ini tak akan pernah berakhir sampai Allah Subhanahu wa ta'ala mengakhirkan dunia ini. Umat ini adalah umat yang dirahmati, dikasihi oleh Allah. Umat yang dikeluarkan, dihadirkan kepada manusia sebagai umat terbaik. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menjaganya. Dan akan selalu ada di umat ini kelompok yang konsisten dengan kebenaran, memperjuangkannya, bahkan berkorban demi menegakkannya. Walaupun di sana sini musuh-musuh Allah datang hendak menistakan mereka, namun Allah akan tetap mengangkat derajat mereka karena kebenaran yang mereka perjuangkan. Umat Islam ini telah mengalami sedemikian banyak ujian dalam kurun waktu yang demikian lama, berabad-abad. Kita melewati sedemikian banyak ujian sejak awal Islam ini dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang-orang kufar berusaha untuk memadamkan cahayanya yang gemilang. Namun Allah Subhanahu wa ta'ala menyalakannya kembali, dan selalu demikian. Para kaum kufar ahlud dhalal dari timur dari barat berusaha, berkonspirasi, memerangi Islam dan kaum muslimin sampai berpuluh-puluh tahun, bahkan beratus tahun. Hamalatus salibiyah,
kaum salibis berusaha untuk memerangi negeri-negeri Islam. Bahkan sampai abad yang lalu mereka masih menancapkan kukunya dalam penjajahan di negeri-negeri Islam. Dari Asia, Afrika, beserta seluruh negeri-negeri kaum muslimin. Ada yang beratus tahun dalam penjajahan Belanda, Perancis, Inggris, Italia, dan negara-negara barat lainnya. Namun Allah Subhanahu wa taala tetap menjaga umat ini. Indonesia 350 tahun lebih dijajah oleh Belanda. Namun dengan kekuatan takbir Allahu Akbar, kita dapat mengusir mereka. Tahun 1945 kita memproklamirkan kemerdekaan. Mereka datang hendak menjajah lagi. Sampai dalam peristiwa yang sangat heroik di Surabaya. Pada hari-hari seperti ini, pada bulan-bulan ini, tanggal 10 November, yang kemudian kita ingat sebagai peristiwa yang disebut dengan Hari Pahlawan. Salah satu peristiwa yang sangat monumental pada saat itu adalah pidato dari seorang pejuang Islam yang digelar dengan Bung Tomo. Dengan suara yang menggelegar di radio perjuangan, menggetarkan setiap hati insan-insan pejuang Indonesia. Mujahid-mujahid sejati. Mereka bangkit dengan senjata seadanya. Bambu runcing, senapan-senapan rebutan. Mereka berhasil membunuh Jenderal Inggris Malabi. Dan kemudian mengusir orang-orang Inggris itu yang habis dilinggis. Hari ini kita saksikan mereka kembali berkomplot untuk menguasai, melakukan genosida di salah satu negeri yang paling suci, di Baitul Maqdis, di tempat kiblat pertama kaum muslimin. Bahkan mereka melakukan genosida di salah satu kota paling perwira yang bernama Gaza. Namun kita yakin dan tanda-tandanya sudah sedemikian terang, walaupun darah masih berceceran, air mata tak pernah kering melihat penderitaan saudara-saudara kita di sana. Tetapi kita tetap yakin bahwa kebenaran pasti akan dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaannya adalah, kita berada di mana? Apakah kita yang menyatakan diri sebagai umat beriman akan diam saja, berpangku tangan, tidur, tak pernah bangun? Ataukah kita mengulurkan tangan, mengangkat kedua tangan kita berdoa, dan kemudian melakukan apa yang kita bisa? Jempol-jempol kita adalah jari jemari penuh berkah yang Allah karuniakan untuk kita menekan tombol-tombol sosial media kita, untuk menyebarkan perlawanan, untuk menyebarkan suara kemerdekaan, keadilan yang kita teriakkan di dunia maya dan di dunia nyata. Kita memiliki apa yang tidak dimiliki oleh musuh-musuh Islam, oleh orang-orang zalim itu. Kita memiliki iman dan kita memiliki semangat untuk mempertahankannya insya Allah. Dan inilah yang menjadi tugas kita, untuk mensolehkan diri kita dengan semua yang kita sanggupi. Karena setetes noda dosa akan membuat umat ini semakin lemah. Setiap pribadi muslim wajib menguatkan dirinya dengan iman, menguatkan dirinya dengan ilmu, menguatkan dirinya dengan semua yang dimampunya. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, dari kekuatan apapun itu. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, sudah datang masanya untuk kita meninggalkan semua kemaksiatan, meninggalkan semua pikiran yang tidak bermakna, untuk membangun pribadi kita menjadi pribadi yang kuat, menjadi pribadi yang akan membela Islam dengan kesolehannya,
dengan keagungan akhlaknya, dengan kesediaannya untuk berkorban di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mulai hari ini kurangi waktu tidur kita untuk kita hidupkan malam-malam kita dengan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulai hari ini kurangi senda gurau kita yang tidak bermakna. Mulai hari ini kurangi dan bahkan hentikan semua dosa dan kemaksiatan, dan kita bertekad untuk melaksanakan semua kebaikan. Ambillah mushaf Al-Quran dan bacalah, tadabburi ayatnya, dan biarkan semua rahmat Allah meresap di dalam hati kita. Hari ini tinggalkan semua permusuhan, semua perselisihan, semua percekcokan, semua khilaf. Mari kita memandang ke depan dengan persatuan, dengan semua kebersamaan kita. Esok hari insyaallah ta'ala organisasi Wadah Perjuangan kita akan melakukan perhelatan nasional dengan melakukan silaturahim akbar yang bernama Silaturahim Nasional secara offline dan online. Mari kita hadir, mari kita bersamai semangat ini untuk kita gaungkan kembali perjuangan ini dari relung hati kita yang paling dalam. Untuk kita semangati lagi diri kita menjadi pribadi muslim yang saleh dan muslih. Kita tinggalkan semua permusuhan sekali lagi, semua ketidakenakan dalam hati kita kepada kaum muslimin, dan kita pandang kaum muslimin semuanya tanpa kecuali dengan pandangan kasih sayang, pandangan cinta yang akan mengabadikan cinta kita itu dan kebersamaan kita hingga hari akhirat kelak. Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqin. Orang-orang yang saling mencinta di dunia akan saling bermusuhan kecuali orang-orang yang bertakwa. Cinta yang dilandasi takwa akan abadi sampai di surga. Dan akhirnya marilah kita menengadahkan jiwa kita seraya memohon bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar menolong kita mengislah semua diri-diri kita, mengampuni semua dosa-dosa dan kesalahan kita, agar dosa dan maksiat itu tidak menghijab semua rahmat dan kasih sayang Allah pada kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ansuril muslimina fi kulli makan. Allahumma ansuril muslimina fi ardil muqaddasah fi baitil maqdis ya rabbal alamin. Allahumma aid ilayna al-masjid al-aqsa wa huwa hurrun aziz. Allahumma anqidhil muslimina fi Ghazzah. Allahumma taqabbal amwatahum syuhada. Allahumma shfi jarhahum wa dawi mardahum wa fukka asrahum. Allahumma arhamhum ya rabbal alamin. Allahumma anqidhil muslimina fi Sudan وحقق فيهم الأمن والسلام. اللهم عليك باليهود الغاصبين ومن عاونهم من الكفار والخونة والمنافقين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم إنك أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.